Ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ. Kɛ ɣöö cäŋ 22 kä pay wäl rɛw. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö la kɔn a lat ni wen. Lotdɛ la topic ɛn walɛ mi bi kɔn ɛ thi̱n ɛ. Cɛ rɛ mi ciɛ dɛr a bärɔw gua̱thni. A bärɔw topic ni kä tëë kɔn tëë canɛ lat. Min te thi̱n ɛ ɣöö nɛnɛ ruac na la nɛy ti ŋuan la kɛn thiec nɛnɛ. Ca da̱ŋ Ŋundɛŋ ca thiec ni kä ca lat. Ɛn walɛ mɛ lotdɛ mi na la ruac kä lia̱a̱ Ŋundɛŋ. I̱ li̱w ɛ di ni. Lotdɛ nɔmɔ ɛ jɛn ɛ go̱rɛ bi kɔn ruac thi̱n. Jɛn ɛn Ŋundɛŋ. Jɛn mëë ci gua̱a̱th ëë ca ku dap kɛ jɛ mëë cɛ cop. Mëë ci gua̱a̱th liɛth mëë ci ku cop kä run ti 40. Ɛ juc. Ci Kuoth rɔɔdɛ ben nyuɔ̱th puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ cɛ bälɛ ta̱a̱ ɛ walɛ tekɛ jɛ gaatdä dɛ ciɛ mëë canɛ lat ni cäŋ ɛ. Lotdɛ ci Kuoth rɔɔdɛ ben nyuɔ̱th puɔ̱nydɛ. Lotdɛ cuɛ kut tɔ puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ ɛmɛ ni bɛ tekɛ ɛmɛ mëë bi run kɛ 76 gak. Wanɛ mɔ lotdɛ mëë ci tuɔɔk kä jɛ mëë ku la lia̱a̱dɛ. Jɛn cɛ lia̱a̱dɛ la naath. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial mi te kɔn lotdɛ cɛ kɔn diaal cak. Kä ŋäcɛ ta̱a̱ nikɛ cäŋ ɛ cak ji̱ kɛ jɛ ŋäcɛ ta̱a̱ cɛ ji̱ la̱th thi̱n bi näk mɔ bi näk ɔ. Cɛ la̱th thi̱n nikɛ cäŋ ɛ cak ji̱ kɛ jɛ. Ɛ ben i̱ ca dap kɛ ji̱ muɔɔr kɛnɛ guur. Kɔn diaal cɛ kɔn cak ɛ jɛn kä cɛ li̱th kɔn cɛ kɛ jakä ja̱ ci ka gööl kɛn kɛ jakä ja̱ bia kɛl. Tëë nɛy ci rialikä ɣöö bi näk mac, tëë nɛy rialikä ɣöö bi muɔc pi̱w, tëë nɛy rialikä ɣöö bi cam nya̱ŋ, tëë nɛy rialikä ɣöö bi cam thɔɔl, tëë nɛy rialikä ɣöö bi cam ley, tëë nɛy ci rialikä ɣöö bikɛ tɛm juaac. Tëë ram mi cɛ rialikä kä ba yiɛn ni kɛ bi̱th, tëë ram mi rialikä ba tɛm ni kɛ mut. Ɛ tɔ diaal ɛ tɔ kɛ li̱th kɛn tɔ diaal ɛ tɔ, tëë ram mi cɛ rialikä kä ba näk ɛ juey. Ɛ jɛ ta̱a̱n cɛ cak nɛy diaal ɛn Kuoth cak, ɛ cak nɛy diaal ɛ dɛŋ tɛɛth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Amäni gaat kɛ bä la göökɛ. Cɛ Ŋundɛŋ jiök ji̱n, mɛ wi̱i̱ kɛ mɔ, mi wä gua̱a̱th ɛnan ca lar kɛ jɛ ɣöö bi ciɛŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Min bi wä cieŋ kɛ kɛɛl kɛ naath diaal ɛ tɔ̱ ti ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn cuk ɛ tɔ̱. Mi wëë wä thuɔ̱k. Ɛn bi mär kɛ cäŋ mi tɔ̱ wä kɛ ti̱i̱k. Kä ciɛ bia ti̱i̱k baaŋ. Ɛ ɣöö bi jiɛn i̱ pɛ̈th mi cɔal i̱ do̱r kuey. Do̱r kiɛ kuey. Ɛ jɛn bi ben ɔ, ɛn pɛ̈th ɛmɔ ɛ jɛn bi ben cam ɔ. Ce̱tkɛ mëë ca Yecu jakä ja̱ ca näk ni jɛ ciɛ mani ca pua̱t jiaath kä ca yiɛth kɛ muni ɛ ciɛ mani. Mäni lia̱a̱ Ŋundɛŋ bä ca ka̱m ni jɛ pɛ̈th kä bi pɛ̈th ɛ ben cam kä pɛ̈th ɛmɔ ciɛ raan ɛ ley. Kɛ ley ti cɔal i̱ do̱r kiɛ kuey ti tekɛ buɔdɔr kɛ nyuŋ Nuäär ni kɛ ben tiɛw. Jɛn cuɛ kulɛ jiɛɛn cuɛ ben kä Pa̱a̱n Gak ca wä lo̱r kɛ tëë mëëdan. Ɛ diw ɛ dɛɛŋ gil kiɛ dɛɛ läkä. Ci kɛn ɛ wä lo̱r cɛ wun dɛɛ läkä lotdɛ cɛ wun cɔal i̱ Nyaŋ Cɔɔrial ja̱k kɛ ɣɔ̱k da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ jiök nɛnɛ ji̱n i̱ wërkɛ. Wërkɛ wä nöŋni kɔn pɛ̈th cɔal i̱ do̱r kuey ɔ. Ram kɛl bi wä jek rɛydiɛn ɛ köök kä kɛ leet ɛ tɔ̱ɔ̱mɔ biɛ nööŋ Ŋundɛŋ ɛmɛ cɛ kɔn nyan. A jɛ lia̱a̱ Ŋundɛŋ ëëdan ëë cɛ lar. Mëë kuël a wee Nyaŋ Ciɛ Rɔ̱th yɛn ɛma rɔ̱l i̱ cia bä ŋɔk ɛ ɣɛɛ. Ɛ Nyaŋ raath ɛ la Nyaŋ Ciɛ Rɔ̱th ëë latdɛ. Ɛ jɛn Nyaŋ Cɔɔrial ɛmɔ mëë kualɛ ja̱k ɛ wut mi cɔal i̱ diw kiɛ dɛɛŋ gil kiɛ dɛɛ läkä. Cua kulɛ ja̱k kɛ ɣɔ̱k da̱ŋ diɔ̱k. Cuɛ kulɛ jiɛɛn, cuɛ pɛ̈th mi cɔal i̱ do̱r kiɛ kuey, cuɛ kulɛ wä nööŋ. Kɛ ɣɔ̱k da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱. Wanɛ mɔ la Ŋundɛŋ wa kɔak ni jɛ kɛ ɣɔ̱k da̱ŋ diɔ̱k kä pɛ̈th mi cɔal i̱ do̱r kuey, ɛ wut Gaawäär mi cɔal i̱ Nyaŋ Macɔr Cɔt Gua̱r. Kualɛ ner i̱ Cɔɔrial, Nyaŋ Cɔɔrial. Ɛ jɛn ku Ŋundɛŋ la wen ɛ nɛ Nyaŋ Ciɛ Rath, ala Nyaŋ raath. Yɛn ɛma rɔ̱l wä rɛy cia bä ŋɔk ɛ ɣɛɛ. A jɛn ɛ kuël a jiɔk ɛnɔ kɛ ɣöö ŋäc jɛ wä lia̱a̱dɛ wä ben bi kɔn jiɛn i̱ Nyaŋ Macar Cɔt Gua̱r kä Gaawäär kɛ ɣöö ɛ da̱c yom mi ka̱p kä wun mi cɔal i̱ diw a jɛn bi jiɛɛn ɔ bɛ kulɛ wä nöŋ pɛ̈th bi pɛ̈th ɛ kulɛ ben cam. Jɛn min jɔɔc kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ŋäc lia̱a̱dɛ ɛ ɣöö cɛ la̱t naath ɛ ŋot ɛ känɛ ni kɔn, känɛ ni kɔn ben. Cɛ na jiök i̱ yɛn ruacni ti la la̱t yɛ ti täämɛ yɛn gaat Da̱wi̱i̱ kiɛ gaat Kuɔl Thar Bi̱i̱ ka wanɛ mɛ kä bi yɛn kɛ theu dɔ̱ŋ cikɛ thuɔɔk. Kiɛ mäni yɛn Nuääri thuk duëli kun da̱ŋ ŋuan. La ruacɛ kɛ yɛ kä bi yɛn kɛ theu dɔ̱ŋ cikɛ thuɔɔk kɛn kɛ thuɔɔk. Duundɛ ɣöö ɣän ɛ mɛn bä la̱r yɛ ɣän ci gua̱a̱th liɛth cɛ thia̱k. Duundɛ ɣöö cäŋ bä li̱w ɛ biaakɛ a yɛ la̱r ɛ lia̱a̱n bi li̱w kɛ ɣä. Kɛ ɣöö bi yɛn ɛ kulɛ ŋäth ɛn ɣöö Kuoth ɛ te puɔ̱ny ɛmɛ cɔal i̱ Dɛŋ ɔ jɛn ɛ Kuoth ɛ puc. Kä jɛn ɛ Kuoth mi ŋäc ŋɔak diaal kä jɛn ɛ Kuoth wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi thilɛ ram mi kui̱cɛ pek dööri kɛ nɛy ti bo̱o̱r diaal cäŋ ni mi kɛn i̱ tekɛn kɛ kumɛ mɔ. Lotdɛ ɣöö thilɛ turuk mi kuecä pek dööri kɛ ŋa̱cä pek dööri kɛn diaal. Lotdɛ nɛy ti luaal diaal cäŋ mɔ kɛn tekɛ kumɛ ni mɔ lotdɛ thilɛ turuk mi kɛ jɛ pek dööri kɛ ŋa̱c jɛ pek dööri kɛn diaal. A ci mi dee kua yɛn i̱ ti ca̱a̱t in cä kulɛ ben kä ca ŋä dap kɛ guɔ̱pdun. Ti la ji̱ Africa. Lotdɛ ɣöö cuɛ ruac ɛmɔ cuɛ cu la na ca na jiök i̱ yɛn bia guk bia nɛn. Mɔ yɛn inɛn ɛ dɔ̱ŋ cien bi li̱w ɛ yɛ latdɛ ta̱a̱ bi li̱w kɛ ɣä. Ɛ jɛn i̱ ɣän lotdɛ ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi go̱o̱r Kuoth Nhial ɣöö bi li̱w ɛ jɛn i̱ bi wut mi cɔal i̱ do̱r kiɛ kuey. Ɛ jɛn bi ben i̱ jɛn ɔ kɛ yan ɛ bi bo̱o̱r bɛ ben pua̱th thaar gɔaal. Bɛ ben cop kɛ buak ca̱ŋ kɛ nyaŋ thiaŋ. Ɛ jɛn cop dɛ kɛ buak ca̱ŋ wanɛ mɔ ɣän bä cor in ka̱a̱t duel du biɛɛr ala tuac ɛ thi̱n. Ciɛ bä luny raar cien bä lɛ luny raar. Duundɛ ram bi te thok ka̱a̱t ɛ Nyanduɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ wee Nyanduɔ̱ɔ̱ŋ yɔ cä riŋ käätdä mi ci pɛ̈th mi yɔal i̱ do̱r kuey wut mi jäl kɛ yan ɛ buɔ̱n mi wee ben. Cäŋ ɛ bi ben kɛ jɛ mɔ kɛ buak ca̱ŋ kɛ nyaŋ thiaŋ ɔ lotdɛ mi wa̱a̱ wä riŋ kääт. Cɛ wee ber bi nyuur thok ka̱a̱t bi jɔkdu cak thok ka̱a̱t. Yɔ yɛ te ram mi jɛn i̱ go̱o̱r a go̱o̱r gat nyi yiëël lam ni a jiök i̱ ja̱a̱ŋ kääт. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö bi kɛn ku la wä wan kɛ thi̱i̱k ɛ lep kä ca bi luäŋ ɛmɛ lɛp kɛ jɛ. Ɛn thi̱i̱k juaacni mëë ca nɛ la ga̱k kɛ kät. Jɛn cɛ kɔn dee guic ɛ ɣöö ca kɔn dee ka̱m wi̱i̱ wä dee wi̱i̱ wä näk. Cɛ guic ɛ ɣöö ci Kuoth Nhial a lo̱k. Ci wi̱i̱ wä bi luäŋ. A jɛn kuël a wee nɛɛnɛ wi̱i̱ wä ŋueŋ kɛ yaandɛ. Ci marɛ ci wee tuth ɛ cakɔ tuth ɛ liŋ ni nhial. Cɛ wee nɛɛnɛ pɛth bä ŋueŋ kɛ yaandɛ. Cɛ wee ci lɛni mar bä ɛ bi wee tuth ɛ bakɔ tuth ɛ liŋ ni nhial. Mëë kuëk ɛ lat kɛn tëë diaal tëë kɔn tëë biɛ näk. Ca näk dee kɔn dee go̱r ɛ wi̱i̱w. Cɛ wi̱i̱w dhal. Cɛ wä nɛɛnɛ wi̱i̱w bɛ ŋueŋ ɛ ya̱a̱ndɛ. Alo la ram a bä kɛ ya̱a̱ndɛ a lot ni yaŋ ëëdan ëë ca nyuɔ̱th ɛ dɛŋ tääth ɛn ɣöö ji̱n pɛth ɛn bi bɛ cam bɛ ben kɛ ya̱a̱ndɛ mi jäl kɛ jɛ bɛ gol bä pua̱th thaar gɔaalu. Wanɛ mɛ ci bi lɛ ŋot kɛ tëk bi cor in ka̱a̱t duel du biɛɛr ɛ la ruac kɔn thi̱n ɣän Kuoth Nhial. Ɛ jɛn i̱ bi cu wä li̱w bɛ cua i̱ lia̱a̱du nɔmɔ kä bi ni niɛn ɛ kɛl ɛmɛ kä ruaadɛ thi̱n. Kä kɛ run waŋdɛ ba jɛ wä nɛ nhial wany ca̱ŋ kutdä. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ jɔɔc i̱ ci naŋ bi nɛy diaal i̱ theu kɛ ji̱. Tëë la kɛn wä dɔ̱ŋ nɛnɛ ruacni la lätdi kɛ cikɛ ruacni kɛn Kuoth Nhial. Bɛ cu lɔ tekɛ cuɔp lɔaac kä kɛ bi kɛn cu ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn theu guil kɛn theu ni tëkdiɛn ɛnɛ. Lot ɣöö nɛŋ jɛ niɛn ɛ kɛl ma kɛ ruaadɛ cäŋ. Cuɛ puɔ̱nyɛ dee ni nyɔk ɛ lä na cɛ na jiök inɛ mɔ jɛ lia̱a̱dɛ bä li̱w bi ben ɛ pɛth mi yɔl i̱ do̱r kuey. Ɛ jɛn bi ben ɛ kɛ ya̱a̱n ɛ bä bo̱o̱r bɛ ben pua̱th thaar gual ɛ wanɛ mɛ kɛ buak ca̱ŋ. Ɛ jɛn ɣän bä cu riŋ ka̱a̱t duel du biɛl la tua̱a̱c thi̱n. Ɛ jɛn ɛ wanɛ mɔ ciɛ bä luny raar ciɛn bä luny raar nɔmɔ jɛ lia̱a̱dä. Cɛ na ku jiök i̱ min lat in bi yɛn ɛ lar kɛ jɛ ɣän min dɔ̱diɛn bä nyɔk ɛ lär yɛ ɛ kuɔ̱ny in bi yɛn ɛ kuɔ̱nyä. Mi ci yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cä li̱w rɛy duel du biɛɛr ɛ la tɔ̱ɔ̱c ɛ thi̱n ɛ cä riŋ thi̱n kä cä li̱w. Cɛ wee ci yɛn ɛ bi nöör raar bi yɛn ɛ bä kuny ɛ bi yɛn ɛ bɛ tɛt piny ciɛ kɛ kuɔ̱ny la yɛn rɔ̱dun ɛ kuɔ̱ny kɛ jɛn ɛ wen yɛn cuk ɛ ti. Cɛ wee yɛn bi yɛn ɛ no̱o̱c ni puɔ̱k ɛ te wi̱i̱ gɔaalɔ. Bi yɛn ɛ no̱o̱c ni puɔ̱k ɛ te wi̱i̱ gɔaalɔ bi yɛn ɛ wä mɔl piny. Bi yɛn ɛ wä mɔl piny kɛ jɛ ɛ rɛy duel du biɛɛr kiɛ rɛy ka̱a̱t ɛ la tɔ̱ɔ̱c ɛ thi̱n. Ɛ jɛn nɔmɔ ɛ jɛn kuɔ̱ny ɛn bi yɛn ɛ kuɔ̱ny kɛ jɛ kɛ ɣöö bä kulɛ tekɛ dääk ɛ naath. A jɛn kuɔ̱nyɛ dan ɛ cua jiök kuny Ŋundɛŋ puc kɛ cɛ lia̱a̱dɛ la naath amäni ta̱a̱ ɛ ba kuny kɛ jɛ ɛ ŋot ɛ känɛ ni kɔn li̱w. Cɛ wä mi wa̱a̱ wä li̱w. Cɛ wee jɛn bi yɛn puɔ̱k ɛma kɛn wi̱i̱ gɔaal bi yɛn ɛ noc kɛ ko̱l wäär lotdɛ bi yɛn ɛ wä yuɔr jɔɔtdä rɛy duel du biɛɛr ɛ la tɔ̱a̱c ɛ thi̱n kɛ ɣöö cä li̱w. Cɛ wee walɛ bä ni̱n niɛn ɛ kɛl ɛmɔ gɔ̱rɔa i̱ run kɛ run waŋ. Bi yɛn ɛ wä nɛ nhial wany ca̱ŋ kä kɛ nɛn dun ɛ nhial wany ca̱ŋ cäŋ in dɔ̱ŋ. Bi yɛn ɛ cu ŋa̱c ɛ wä yɛn i̱ diaal la theu ruacnikä yɛn ɛ theu yɛn ɛ tëkdun. Cɛ wee wuni cuarɛ pal kulɛ lɔ päl. Gua̱a̱c ɛn a ku guɔk wee cuarɛ pal päl thi̱n. Cɛ wee cuarɛ pal päl. La bɛ lɔ palɛ kä ta̱a̱r ɛ tet kun nhial kɛnɛ waŋdun kɛɛl. Kɛ ɣöö guic yɛn ɛ wany ca̱ŋ ëë cä rɔɔdɛ jiɛc thi̱n. Kä ɣän gɔn ɛ gua̱a̱r Dɛŋ tääth ɣän Ŋundɛŋ bäkɛ te lua̱ŋ. Kɛ luäŋda kɛ luäkda kɛ yɛ kiɛ kɛ wuɔ̱cda kɛ riɛkdun min ci yɛn ciötda cɔl kɛ jɛ. Ɛ jɛn kuala pal kɛ ji̱ Dɛŋ ɔ a ci na waŋdiɛn dee niɛn bɛ na waŋdiɛn ta̱r cäŋ kɛnɛ te nath kɛ ɣöö bi Dɛŋ tääth kɛnɛ gat in Ŋundɛŋ Dɛŋ bikɛ na kulɛ luäk rɛy kɛ riɛk in cakɛ cɔl kɛ jɛ. Niɛn walɛ go̱rɛ jɛ mi wä ko̱o̱r kä wi̱i̱ kä ŋu kä mät nɛ guɔ̱nh ji̱ lɛɛl ŋu. A jɛn palɛ ta̱r waŋdun nhial kɛnɛ tetku kɛɛl biɛ cu lar riɛk in ci jek kä bɛ cu luäŋdɛ kɛ kɛɛl. A jɛn dee kam kɔn la message ɛn ɛmɔ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛŋu dee ku lar ni diaal ce̱tkɛ ŋuɛ̈tni? Ci ma ŋuɛ̈tni kärɔ̱ mɛn ni diaal kɔ̱kiɛn, ɛŋu dee lar kä mɔ? Lar yɛ tin jɔak kiɛ mɔ tɔt ɛn käm mi na. Ɛ ɣöö nɛnɛ Ŋundɛŋ ɛ jɛ lar ɛmɔ ɣöö nɛnɛ kɛ rik ti diaal i̱ ciɛ ti̱ri ɣöö banɛ ɣöö bikɛ dɛɛt puɔ̱nydan cikɛ bä mal thuɔ̱k lar ɛ jɛn. Cuanɛ guic nɛnɛ tëë Kuoth dɔ̱diɛn mi latkɛ. Latkɛ jɛn ɛn Kuoth Nhial kɛ thok go̱o̱kädɛ ni Ŋundɛŋ Dɛŋ. Min dee kulɛ tiɛm kɔn ɛ ɣöö kɛ ɣöö canɛ jek ko̱ri jɛ mɛn täämɛ canɛ jiɛ nyäl canɛ bɛ jek. Ko̱ri jɛ dan ɛ cɛ kulɛ puɔth ɛ cɛ lar ɣän ruacni kä ti̱ri. Tɛm lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ rɔl mac thok rɔl thok nyim kɛ ɣöö ruacni kä ti̱ri bi kɛn kɛ lɔ nɛn kɛ wäŋkiɛn kä bi kɛn kɛ lɔ guic. Kɛ wäŋkiɛn kɛ ci guic jɛn bi pa̱a̱r ɛ guicdun. Ɛmɛ dee ka̱m kɔn la ma thiecni ɣöö kɛ ɣöö wuni canɛ ben kä canɛ gɔ̱a̱r canɛ ji̱ nyääl. Canɛ ku kuɛn kä canɛ nɛn. Kä lät kɔn rɔɔdan kä lät kɔn nɛy diaal kä midiani. Ɛ ɣöö di kuanɛ ben banɛ Kuoth gua̱ndɔɔŋni kɔn kuanɛ bɛ tim kuanɛ mual kɔn bɛ yath piny nhiamni kɛ ɣöö bɛ kɔn diaal cu luäk. Kä riɛk diaal ti kɔn thi̱n. Ko̱r diaal but puɔ̱nydan ciɛŋ ti bɛ kɔn diaal kulɛ luäk. Mi canɛ ben tim kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɔn lɔ ŋot kɛ lo̱k dee ciɛ mëë ca lo̱k kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. A ɣöö ni kä kɔn diaal ni kä nyin tian ni kɔn diaal. A wä mäni ŋuɛ̈ni kɔn a wä mäni dɔŋ. Kuanɛ luny ŋi̱cɛ kɛ ɣöö guur la ji̱ a pälɛ. Mi la duec a pälɛ ɛ ni mi ci luny nhiamdɛ ɛ ciɛ ben jiök ɛ ca dui̱r. Mi ken kɔn Kuoth kɔn jiök. Ci kɔn bia nhɔk ni ɣöö läŋ kɔn gua̱n kɔn dieth kɔn kɛ riɛm. Kä dee kɔn kulɛ dee kulɛ nyan Kuoth Nhial dee te ci kɔn lär ɣöö jɛn ɛ ca duer. Mëë ca la̱t ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔ. Ɛ ɣän bia kɛ bia can tet kɔn min ta̱a̱r dɛŋ bɛ cuɔ̱ŋ a jɛ ɣöö canɛ lar ca duer. Lot ɔ bɛ kɔn diaal cu lony rɛy yieen mëë ca kɔn la̱th thi̱n ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Thilɛ dɛŋ duɔ̱ɔ̱r thi̱n mi ca la̱t kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn la tɔ̱ bɛ lɔ dhiak ɛ kɔn. Ɛ ɣöö wuni mi go̱o̱r yɛn ɣöö cɛ bi dhiak ɛ kɔn ɛ cɛ bi lɔ ŋuɔ̱th dhiak ɛ kɔn. Kuanɛ ben can tet kɔn bɛ ta̱a̱ dɛŋ tɛth bɛ kɔn diaal cu jakä ja̱ lɔr kɔn rɛy ciɛŋni kɔn ti kɔn thi̱n, rɛy riɛŋni kɔn ti kɔn thi̱n, rɛy duɔ̱mni ti kɔn ti kɔn thi̱n, rɛy län ti kɔn ti kɔn thi̱n, rɛy buathni ti kɔn thi̱n, rɛy juathni ti kɔn thi̱n bɛ kɔn kulɛ luäk kɛ kɛn diaal. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ thiec mi dee thiec kɛ nhiam ɛn dee wee cɛ ruëëc ni ri ŋuani kɛn ni ɛŋu dee gök dee cam ɛ pɛth. Ŋu tëë Kuoth mi la cam kɛ pɛth. Nɛmɔ go̱r kɛn luɔcdɛ. Gɔaa. Luɔt ɣöö lia̱a̱ ciek mɛn cä lat ɣöö nɛnɛ li̱th kɔn diaal känɛ kɛ jakä ja̱ kɛl. Lia̱a̱ ciek mɛn ca käŋ nuääri lia̱a̱ tharɛ muɔ̱n. Lia̱a̱ tharɛ muɔ̱n. Mi ca wi̱c yiɛn ji̱ kuɔɔk kä ci li̱w ci muɔ̱n. Ani thilɛ lia̱a̱ mi jiääk. Päärɛ kɛn ram mi ca yiɛth kuɔɔk kä ci li̱w ci cak li̱w ca kuny. Ani cualɛ jɛ ci li̱w. Kä ram mi ca gul bär ji̱ kɛ mac kä ci li̱w ci muɔ̱n. Ani cualɛ jɛ ci li̱w. Mi ca gul cam ni ji̱ nyaŋ kä ci li̱w ci muɔ̱n. Ani cual kɛ jɛ ci li̱w. Mi ca gul tɛm ni ji̱ raŋ. Lotdɛ kä cɛ ji̱ tɛm kä ci li̱w ɛ ci muɔ̱n. Ani ba lar ci li̱w. Lotdɛ thilɛ lia̱a̱ mi gɔaa kɛ lia̱a̱ mi jiääk. Kä Yecu mëë pua̱tkɛ ni kɛ jiɛn ni kɛ yiap jɛ ni kɛ muni kä cua pua̱t ni kɛ mun ma̱a̱ri a gaat gua̱l leni kɛ. Kä kän kɔn diaal ɛ bɛ lo̱k ɛ täämɛ ŋu ca kuat Kuɔth ŋu ca luäŋ kɛ mi pua̱t jɛ jiaath ɛ ciɛ man ni mɔ. Lotdɛ ram mi ca rɛn ɔ dee raan duɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö Kuoth. A jɛn ɛ kuɛ göök kɛ kuɛ kɛ lɛ ŋun kɛ ɣöö bakɛ bändap kɛ riɛm kɛ ɣöö bakɛ kulɛ luäŋ ɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r ɣöö bakɛ luäŋ ɛ näk. A jɛn ɛ cuɛ Yecu jakä jaak ba bɛ ka̱m man ni mɛr ba dap kɛ riɛm kɛ ɣöö ba kulɛ bä luäŋ ɛ näk. Mäni Ŋundɛ ɛŋ bä a jɛn kualɛ luäŋ ɛ ɣöö dee cam pɛ̈th kɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö ca bändap kɛ riɛm. Ɛ man ni nyɛ yiëë ma lual jɔk Puɔl lotdɛ ɣöö jɛn mɔmɔ. Duŋ mi cɛ yuɔ̱ɔ̱rä kɛ piny nhial cakɛ dee luäŋ ɛ mi na̱k kɛ cäŋ ni Yecu mi dan mi cɛ yuɔ̱ɔ̱rä kɛ piny nhial ca dee luäŋ ɛ puɔ̱t ni ca dee puɔ̱t jiaath ɛ ba luäŋ. The same is true bä lotdɛ ɣöö Ŋundɛ ɛŋ bä ca dee lɛ cam bä pɛ̈th ɣöö ba luäŋ mi kä mi cɛ yuɔ̱ɔ̱rä kɛ piny nhial ɛn i̱. Kuɛ gökdɛ nɔmɔ yɛn thuk duëël ɛmɔ bɛ yɛ kul moc gök mi bɛ la̱th puɔ̱nyran bɛ jaak dap jɛ kɛ riɛm kɛ ɣöö ba kulɛ luäŋ ɛ näk. Tin diaal ɛ näk na rɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ göök ɛ rialikä ɣöö bakɛ yiëk luäŋ ɛ näk ɛnɔnɔ kɛ kɛ. La̱tdɛ jɛn ɛn Kuɔth Nhial. Jɛn gua̱a̱r dap ɛn thiec ɛn dɔ̱diɛn. Ci lar ci Ŋundɛ cɛ wä jɔɔc Waŋcaŋ. Mɛ ruac kɔn ɛn te ja̱a̱ni. A jɛn a te ja̱a̱ kam puɔ̱rä kɛnɛ piny. A lɛ wä tämɛ lotdɛ cä lɛ ŋuɔ̱th nhial kɛ ɣöö cɛ lar inɛnɛ. Cɛ lar mëëdan kɛ 1972. Cɛ lar wut mi cɔali, cɛ lar wut mëë cɛ li̱w. Cɛ lar wut mi cɔali Gek Cam Jɔk. 1972 kɛ ɣöö cɛ lar mëëdan a Ŋundɛ ɛŋ. Cɛ prophesy that cɛ lar yɛn. Mi lɔ malun lɔ ben kamädun kɛ jɛ rɔl mac. Ɛ jalap. A bɛ lɔ tuɔɔk dee ra kumɛ. A jɛn ba lɔ wä pa̱a̱ny jurɛ cä ka̱m tuut ɛ kɛn nyaŋ mɔ ni kui̱c käny ca̱ŋ ya tuut ɛ kɛn nyaŋ mɔ naŋ thi̱n ɔ. Kä mi wä lɔ tuɔɔk ba jɛn malun thɔk ba kumɛ dun. A jɛn biɛ lɔ wä pa̱a̱ny dhol nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gat cieŋ mi cam. Mi jɛ tetdɛ niŋ. Cuɛ kulɛ lɔ a gat Kuɔth gua̱l kuny. Kä gaat nyaŋ di nɛy. Kä lɔw. Cuɛ nyɔk wen ɛnɛ kä lɛ dhol buɔɔr kä tui. Gat mi cɔal i̱ Abel Aliɛɛr cɛ wä gat mi cam mi cɛ tetdɛ niŋ. Ɛ kɛn biɛ lɔ wä tha̱a̱ny biɛ lɔ wä tha̱a̱ny dhol nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gat cieŋ mi cam mi cɛ tetdɛ niŋ mi cɛ tet man niŋ. Ey gat biɛ lɔ wä tha̱a̱ny dhol nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gat cieŋ mi cam. Kɛnɛ dhol jäŋä kä Bor gat mi cam mi cɛ tetdɛ niŋ. Lotdɛ ɣöö wanɛ mɔ cua kulɛ jiök kä Ŋundɛ ɛŋ bi nɛy kulɛ ŋa̱c ji̱ ni nɔmɔ ɣöö ci gua̱a̱thdɛ cɛ lɔ ben. Cuɛ wä bä li̱w ciɛ kɛ walɛ. Cɛ wä bä tekɛ run da̱ŋ rɛw li̱th cɛ wä kɛ diɔ̱ɔ̱k run ikä. Li̱th a jɛn i̱ ba gat mi cɔal i̱ Gek Cam Jɔk ba lɔ dap ci thok duël ciɛ man i̱ yuɔ̱ɔ̱n nyɛ kɔaŋ kä yɛn ji̱ mɛmɛ ŋuamɛ. Kɛ ɣöö bɛ Gek la nikä bɛ kulɛ lɔ lat. A wänä mɔ kɛ 1972 mëë thɔny kɛ mal, Nyanya One Piece kä Addis Ababa kä Imperial Hotel cu gat mi cɔal i̱ Gek Cam Jɔk. Ca lɔ dap lɔ thok ciɛ mëë ci Ŋundɛ ɛŋ a prophesy. Mëë ca lɔ dap lotdɛ ɣöö wanɛ mɔ cuɛ muɔ̱n rɛy lɔɔkä. Kä te gat Kuɔth gua̱l kuny tëë tha̱a̱ny malä kä Addis Ababa kä Imperial Hotel. Kɛn Abel Aliɛɛr kööl kä Bor. Pany kɛn mal nyany a wan. A wan ɛmɔ cu gik cam jɔk muɔ̱n rɛy lɔɔkä. Cuɛ tekɛ ni nan dhiec muɔ̱n la wa ka̱n jɛ dee kuny. Bɛ ɣɔ̱r mi a wä kap jɛ kɔk bɛ ɣɔ̱r. Kɛ bä kɛl ni̱ni cu gik cam jɔk rɔɔdɛ jiɛc. Mëë cɛ rɔɔdɛ jiɛc cɛ na jiök i̱ garɛ, duɔ̱ɔ̱r cieŋ mɛ cia thia̱a̱ŋ thi̱n dee mɛ ŋu ca jiök i̱ gik mɛ ci li̱w ɛ ti̱i̱ ni nan dhiec muɔ̱n. La wa kap ji̱ kɔk ala wä ci thuɔ̱k bi ɣɔ̱r. Cɛ wee garɛ ɛn kä li̱w. Ɛ gat nyi yiëëlä te nɛy ruac kɔn ɛ gat nyi yiëëlä kɔn ɛ Ŋundɛŋ te ruac tɔ. I̱ yɛn ɛ Ŋundɛŋ. Cɛ wee mi la yɛn wee kuɔny yɛn ɛmɔ ci gat nyi yiëëlä dee nhɔk ko̱ jɛ lo̱r ɛmɔ te nɛy ruac kɔn jɛ kɔn ni̱n da̱ŋ dhiec ɛ tëë ku ruacdɛ lɛ thuɔ̱k ɛ walɛ. Ɔ yɛn ɛ jɛ, kä jɛn i̱di. Cɛ wee cɛ ti ŋuan ci nɛy kɛ lat ɛlɔ̱ŋ duundɛ ɣöö ri̱wdiɛn diaal cɛ ŋä jiök cikɛ bi lat ji̱n gik bikɛ rɔ̱diɛn wä lat kɛ rɔ̱diɛn diɔ̱k kɛ rɔ̱diɛn ɛ kɛn cɛ lar rɔ. Ɛ bi wä lat diɔ̱k kɛ rɔ̱diɛn ɛ kɛn bä lat yɛ tɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri yɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ wee mɛ nhiam jiökni kɛ Ŋundɛŋ ɣän ka̱n kɔn li̱w ni wal. A jɛn ɛ ta̱a̱ kam puɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ piny. Nikɛ cäŋ bia dun yɔ̱a̱n mac kɛ jɛ mɔ cäŋ bi dikɛ ci ni ti kumɛ kä dun ɛmɛ ɛn ta̱a̱ pac nikɛ jɛ 1972 mɛ a mal ma tha̱a̱ny jɛ mɛ. A jɛn cä ben piny. Ciɛl ɛ ŋot wa̱a̱ny ca̱ŋ ɛ ta̱a̱ thi̱n. Ta̱a̱ kam puɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ piny. A ɣän put ɛ la jiɔmɔ, a ɣän lɛp ɛ la cäŋɔ, a ɣän lëë tëëdi mɔ rɛydun yɛn gaat kuɔl. Ɣän ta̱a̱ piny ta̱a̱ kam puɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ piny. Jiökni kɛ ka̱n kɔ li̱w ɛ jɛn i̱ bi li̱w ɛ ci la̱r ti cikɛ thuɔ̱k. A ci riɛk dämɛ ci la̱r yɛ tuth dhɔal ɛmɛ cam la Riɛk Macar. A la riɛk dämɛ ci la̱r yɛ mi cäŋ bɛ kɔm jek ɛ jɛ mɔ. Kä Juba cäŋ bɛ kɔm jek ɛ jɛ mɔ. A jɛn i̱ jɛn cäŋ ɛnan ɛ bä ku li̱w ɛ jɛ bä ku luɔc nhial. Ɛ täämɛ köön ɛnɛ kän tuth dhɔal ɛmɛ cam mëëdan kɔ kär yɛ kɔm ni kɔn jek. Ŋun Ŋundɛŋ kärɛ kɔ li̱w kä cɛ ni nhial jak kam puɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ piny. Ŋundɛŋ bo̱o̱ŋ jak kam piny ŋɛm pua̱a̱r i̱ cɛ wee gi̱rɛ bi ja̱r a gɔaŋ bɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn i̱ ɣän bä yɛ kulɛ näk ɔ kɛ ta̱a̱dä kam puɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ piny ni mɔ. Ɛ jɛn i̱ bä yɛ kulɛ näk. Min cakɛ yɛ kɛ mut. Ɛ jɛn i̱ bi ja̱r a bɛ gɔaŋ bɛ wee pi̱c. Kɛ näk dee kɛ yɛ bi mut ɛmɛ gua̱a̱th puɔ̱ny ram ɛ ba la puɔ̱ny ram ɛ. Ŋundɛŋ bo̱o̱ŋ jak kam piny kɛ pua̱a̱r. Gak bɛ wee gi̱rɛ bi ja̱r a gɔaŋ bɛ cuɔ̱ŋ cɛ wee nyɛ wel. Kɔn gaat nyɛ wel bee bä kɔ nyɔt bä kɛ pi̱c lɔ̱n thil la gaat gɛ̈ɛ̈k gɛw. Cɛ wä kɔn gaat nyɛ wel bee bä kɔ nyɔt. Tëë näk gaat nyɛ wel bee dämɛ. Tëë lo̱k kɛ kuɔthdiɛn ala kɔn gaat nyɛ wel bee la kɔn gaat gɛ̈ɛ̈kä. Te dee nɛy gɛ̈ɛ̈kä thi̱n, te duany gɛ̈ɛ̈kä thi̱n, te bo̱o̱r gɛ̈ɛ̈kä thi̱n, te la̱ŋ gɛ̈ɛ̈kä thi̱n, te ji̱ mɛm gɛ̈ɛ̈kä, te ŋa̱a̱ni thi̱n, gaat gɛ̈ɛ̈kä diaal. Lot te thia̱ŋ gɛ̈ɛ̈kä thi̱n, lot te la kɛɛr gɛ̈ɛ̈kä thi̱n, kɛn dämal lɛ kɛɛr gɛ̈ɛ̈kä. Lot kɛn diaal, kɛn diaal, nɛy diaal te kɔn diaal. Lot te ji̱ diɛt thi̱n, kɛn nɛy diaal tɔ thil ram pälɛ kä gaat nyɛ wel bee. Tëë näkdiɛn mɛn täämɛ. Mi tëëkɛ riet jɔk. Te buɔl gɛɛkä thi̱n. Mi tëëkɛ riet jɔk. Kɛ tɔrɔ kɛ gaat gɛɛkä diaal. Jɛn kɔn gaat gɛɛkä bakɔ nyɔt bakɔ pi̱t ilath thi̱n. Lot ɛ Ŋundɛŋ bo̱o̱ŋ jak kam puɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ piny täämɛ jak ni näkdan kɛ ɣöö kän ŋuɔ̱t kän ŋuɔ̱t thuɔ̱k ciɛ mëë cɛ lar giɛk cam jɔk. Ɛn ɣöö lär yɛ kɛ kɛn gaat kuɔl. Ala nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ jak ɣän ka̱n kɔ li̱w. Ni cäŋ ma malun ma tha̱a̱nyɔ. Kä Addis Ababa ro̱l ɛmɔ a jur yɛ kam tuut ɛ ker nyaŋ ɛmɔ. A jɛn kuaŋ ɣä ji̱ ɣöö cä lɛ ŋuɔ̱t nhial cä ben piny. Duundɛ ɣöö ta̱a̱ näkdun. Yɛn ɛ ri diaal ëë kɔn ɛ ji̱ gua̱n ɛ kiɛn kuoth lo̱k. A bi jiath ɛ gɔ̱a̱ŋ kɛ näk dee kɛ yɛ. Ta̱a̱ kam puɔ̱rä kɛnɛ piny yɔɔk ka̱n jiɛn. A jɛn ɣän bä lo̱c nhial. A ci ŋuɔ̱t diaal a jɛ thuɔ̱k cäŋ a bi yiëth kɛ ko̱r kä jom ɔ bi riɛkdä. Mɛ ti dhɔl mɛ cam bä kɔm ka̱n ŋäcä. A jɛn i̱ jɛn cäŋ bä kɛ lo̱c nhial kɛ jɛ. A jɛn kuël ɛ kiɛt kɛ jɛ mɛ Ŋundɛŋ bo̱o̱ŋ ja̱a̱ŋ kam piny kɛ pua̱a̱r. Gak bɛ wee gi̱rɛ bi jiath ɛ gɔ̱a̱ŋ bɛ cuɔ̱ŋ. Nyɛ wel. A lot ɣän ɛmɔ. Jɛ cɛ ri cɛ lar gɛ cam jɔk ɛ 1972 nɔ. Mëë a mal ɔ thany kä Addis Ababa a gat kuɔth guäl kuny kɛnɛ Abel Alier Kol. Ɛ yɛn ɛ dɔ̱diɛn. Cɛ gat kuɔth guäl jiök nɛnɛ cɛ wut yal gɛ cam jɔk jiök ji̱n. Wërkɛ, jiökni ɛ gat kuɔth guäl kuny ɛmɔ mɛ ci wä gua̱a̱ malä kɛ nuäärä mɔ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n lunydi jɔk. Kɔ tuɔt ɛ ken nyaŋ kiɛ kui̱ käny ɛ caŋ ɛmɔ. Mɛ ci mal ɛ wä tha̱a̱ny ɔ bɛ kɔc ɛn kumɛ kä nyin loc dɔ̱k ɛ Khartoum ba jɛ wä kuany ɛ la kuäär. Kɛ ɣöö bi ji̱n wiak kuäär di̱t ɛ kä dual ɛ Nil kɛ liw ɛ. Cɛ wee ji̱n ku buɔl kä tëë kɔn la kuak kä tëë diaal tëë kɔn dee ya pec tëë cɛ rɔl mac kɛ naŋ ya naŋ kä Khartoum ca naŋ dhɔr mi cɔal i̱ gul. Ɛ jɛn i̱ kukɛ nyɔk mi käm mi kɛ raar kɔ ci ji̱n ɛ kuɔr ji̱n gat kuɔth guɔl. Ɛ jɛn i̱ loc ni kɛ thaar bikɛ kɛ loc ni kɛ rɛy lɔɔkä. Cɛ lar gik cam jɔk bä riɛt ɛmɔ. Tëë rɛy ruany tëë kɔn tëë cɛ lat. Ci gik cam jɔk bä lar nöp ɛmɔ cɛ lar gat kuɔth gual. Ca kulɛ lar i̱ ban päri caat bä wä the failure of gat kuɔth gual kunyi to return the Ŋundɛŋ relic to the moon. Ca wee di guɛc jiɛt dee problem bä kä gat kuɔth gual bä. Kɛ ɣöö kɛnɛ kuak diaal tëë kɔn tëë ca lar ɛ la kɛ mäthic. Kɛnɛ kɛ bä luɔc lɔɔkä. Culɛ bä ŋuan i̱ kɔaŋ col. Ala Gordon Kɔaŋ Cuɔl Kulaŋ. Ɛ jɛn ɛ culɛ bä ŋuan kɛ 1980. Cuɛ tuɔ̱ŋ wär ti jiɛn naŋ bädäk. 1983 cuɛ tuɔ̱ŋ wär ti jiɛn bädäk. Cuɛ kɛ lɛ ben nyɔk mi kuɛ kɛ kɔk. Cuɛ kɛ ben go̱r cuɛ kɛ bä thol wanɛ kä dhɔr gan ki̱i̱rɛ wanɛ mɛ. Cuɛ bä thol dhɔr gan ki̱i̱rɛ wanɛ mɛ. Cuɛ kɛ naŋ, cuɛ kɛ luɔ̱c ni lɔw, cuɛ kɛ jäk ni kɛ lɔw. A ba biɛ ba wä go̱l kɛ kɛ nyɔk. A lɔ jɛ ram ëë ciɛ dɔ̱ wä derɛ biɛ rɛw dee nyɔk mä tɔŋ jɛ nɛ. Kɔaŋ Cuɔl Kulaŋ, Kɔaŋ Nyaruɔt Jany Yoi. Ɛ jɛn ɛ ciɛ ɣɔn mëëdan derɛ biɛ tɔŋ kɛ 1983. Ɛ jɛn pɛny. Cɛ tuɔ̱ŋ kuɔr ti jɛn bä däk bä nyɔk ko̱lɛk kä ji̱ käny ki̱i̱r cɛ kɛ nyɔk naŋ ni thar bi̱i̱kɛ kɛ ɣöö dee biɛ dan dee wä nyɔk rialikä. Lät ɣöö jɛ ram ëë ci lat bɛ nɔn. Cu gat Kuɔth gua̱l ëë ca lar ɣöönɔ känɛ bɛ luäŋ alɛni. Känɛ kuaŋ Wundɛŋ tëë kɔn i̱ tekä gul känɛ kɛ bɛ luɔc jɔk. Wänɛ mɛ kɛ kɛn tëë diaal tëë kɔn tëë cɛ lat wut i̱ cɔal i̱ Gik Cam Jɔkɔ. Lut ɣöö täämɛ lut ɣöö ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ kɔn diaal banɛ ri̱n rɔɔdan. Kɛ ɣöö banɛ luny jɔk canɛ Kuoth gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛnɛ mandɔɔŋni kɔn. Canɛ luny nhiamdɛ ɛ jɛn bɛ kɔn kulɛ palä kä bɛ lɔcdɛ kulɛ kɔc kɛ kɔn. Ɛ jɛn dee thop nɔmɔ mi la lär. Path a Dɛŋ Tɛth. Gɔaa lɔŋ ɛ puɔ̱th ni ciaŋ.